Hola gente bonita, gracias por escuchar este vídeo, espero que se encuentren bien, aquí todo bien, la buena rutina, gracias por querer mejorar y desear ir por un mejor camino. La técnica que les quiero enseñar hoy es una técnica de atención y concentración para que puedas dormir mejor. Aquí empleo unas técnicas combinadas que buscan relajar nuestro sistema nervioso y cuerpo. Activaremos nuestra imaginación con objetos agradables, con pensamientos positivos que nos llenarán de paz, tranquilidad y felicidad. Ahora vamos a empezar. Busca un lugar cómodo donde te puedas sentar o donde te puedas acostar preferiblemente. Respira profundamente por la nariz y exhala. Siente ese aire fresco entrar por la nariz y exhala. Saca todo ese aire caliente por la boca. Respira profundamente en tu estómago. Siente como tu estómago se infla lentamente de aire. Y exhala. Con cada respiración, siente como tu cuerpo se siente más tranquilo, más relajado. Cierra tus ojos o colócalos en un punto fijo. Respira profundamente y exhala. Con cada respiración, tu cuerpo se siente más ligero, más tranquilo, más seguro y exhala. Ahora quiero que viajemos con tu imaginación. Vamos a viajar con tu imaginación a un lugar seguro, a un lugar donde te sientes bien, a un lugar donde te sientes seguro, donde te sientes segura, donde te sientes feliz. Un lugar que te gusta, un lugar donde tú puedes elegir, un lugar donde tú vas a ser la reina, un lugar donde tú vas a ser el rey. Puede ser en el mar, en la playa, o puede ser en las montañas, puede ser en un bosque, o en un árbol, o en la selva. Tú eliges, escoge el mejor lugar, que sea tu lugar. Ahora te invito a que mires a tu alrededor. Ya estás en ese lugar, ya estás en ese lugar donde te sientes bien. Un lugar que te gusta, que te trae muy buenos recuerdos. Pero aquí vamos a traer solamente aquí recuerdos positivos, solamente cosas que te puedas concentrar, que te hagan bien. Aquí tú le vas a regalar tu atención a objetos que te hacen bien. Ahora te invito a que observes. Mira esas cosas que te gustan. ¿Qué te gusta de ese lugar? Por ejemplo, las olas, el azul del cielo, los rayos de sol, los árboles, los pájaros. Tómate tu tiempo, disfrútalo. Aprende a disfrutar de tu tiempo. Estás en un lugar seguro, aquí nada malo te va a pasar. Disfrútalo, concéntrate, regálale tu atención a esas cosas que estás observando. Vamos a activar todos tus sentidos con cosas que te gustan. Tú decides que te gustan. Tú le regalas tu atención solamente a cosas que te gustan. Lo que no te guste, no le des tu atención. Solamente le das tu atención a cosas que te gustan. Sigue observando. Puedes seguir caminando y observa todas esas cosas que te gustan. Estamos construyendo tu lugar seguro. Aquí te sientes bien, te sientes feliz. Estás segura, estás seguro. Ahora te invito a que intentes de activar el sentido del tacto. Respira profundamente
¿Qué sientes? ¿Sientes a lo mejor la arena en tus pies o el sol en tu piel o el aire fresco, la brisa? Disfruta de este lugar. Estás en un lugar seguro, estás en un lugar donde te sientes bien, estás en un lugar donde estás feliz. Respira profundamente, siente ese aire fresco, siente ese aire agradable y exhala. Con cada respiración te sientes más segura, te sientes más seguro, te sientes más feliz, te sientes bien. Al exhalar, sale de tu cuerpo todo ese estrés, toda esa tensión, todos esos miedos. Lo estás haciendo muy bien. Respira y disfruta de ese lugar. Siente ese aire agradable que se siente en ese lugar. Estamos en tu lugar mágico, en tu lugar seguro. Te sientes muy bien. Ahora te invito a que actives el escuchar. ¿Qué escuchas? Escucha. Regálale tu atención a cosas que escuchas, a cosas agradables. A lo mejor los pájaros o las hojas de los árboles que se mueven con el viento o las olas del mar. Aprende a disfrutar, disfruta. Este es tu momento de disfrutar. Regala tu atención a esas cosas que te hacen bien. Disfruta. Respira profundamente, infla tu estómago de aire y exhala lentamente, progresivamente. Infla tu estómago de aire lentamente y exhala progresivamente. Lo estás haciendo muy bien. Disfruta de tu lugar. Disfruta de este lugar. Tú eres el rey, tú eres la reina de este lugar. Tú decides qué está aquí. Tú decides a qué le regalas tu atención. Y en este lugar tú te sientes bien, te sientes feliz. Aquí estás en un lugar seguro, en un lugar agradable, en un lugar cómodo. Y ahora yo te invito a que actives el sentido del gusto. Intenta de sentir algo con tu boca, algo que te guste. Y a medida que vas caminando por ese bello lugar, y a medida que estás disfrutando con todos tus sentidos de este lugar, vas a construir ahora, en ese lugar seguro, una casa. Con tu imaginación todo es posible. Vamos a construir tu casa, tu lugar seguro. Y esa casa tú la construyes como tú quieras. Puedes tener un piso, 2 pisos. Es tu fortaleza. Y es un lugar que tú puedes visitar siempre, cada vez que tú quieras. Puedes visitarlo. Simplemente tienes que ir con tu imaginación y viajar con tu imaginación hasta ese lugar. Tú estás construyendo tu lugar seguro, tu lugar mágico. Puede ser que esa casa tenga una terraza viendo hacia el mar o viendo hacia la montaña. Puede tener un cuarto muy bonito, una cocina muy bonita. Todo es posible con tu imaginación. Dedícale tu tiempo. Respira profundamente y exhala. Tú te sientes feliz en tu lugar. Estás construyendo tu lugar de sueño, el lugar que siempre has soñado. Ahora lo estás construyendo, porque con tu imaginación todo es posible y tú le estás regalando tu atención a eso que te hace feliz, a eso que siempre soñaste. Ahora es posible. Tú eres el rey, tú eres la reina de este lugar. Dedícale tu tiempo, disfruta.
Aprende a disfrutar. Tú te lo mereces. Tú te mereces ser feliz. Tú también tienes el derecho de ser feliz. Concéntrate en ese lugar. Todo es posible. Y a medida que vas construyendo tu casa, tu lugar seguro, camina, disfruta, crea y descubre lugares que te hacen feliz. Tú puedes tener tu sofá también, tu cama, y te puedes sentar ahora o te puedes acostar. Puedes disfrutar de ese lugar. Puedes agradecer por todo lo que tienes ahora, por todo lo que has logrado. Tú te sientes feliz, te sientes segura, te sientes seguro. Respira profundamente. Con cada respiración te sientes más feliz, más tranquilo, más tranquila, más segura. Te sientes muy bien porque estás en un lugar que te hace feliz, que te llena de paz, que te llena de tranquilidad. Tómate tu tiempo. Disfruta. Respira profundamente. Con cada respiración, siente como tu cuerpo se siente más tranquilo, más seguro. Tu cuerpo está libre de estrés, no tiene ninguna tensión. Te sientes bien, te sientes feliz. Respira. Te sientes bien, te sientes feliz. Respira. Disfruta. Ahora yo te invito a que te pongas de pie o que te sientes y te intentes de ver por la ventana de ese lugar mágico, de tu lugar mágico, de tu casa, de tu lugar seguro. Y que sientas cómo siente tu cuerpo esa tranquilidad. Tu cuerpo se siente muy tranquilo, tu cuerpo se siente muy relajado. Estás feliz, estás tranquila. Aquí nada malo te puede pasar. Tú le regalas tu atención solo a cosas que te hacen bien. Y ahora te vas a despedir de este lugar. No tengas miedo. No tienes miedo porque sabes que tú puedes visitar este lugar cada vez que lo quieras visitar. Porque este lugar está en tu imaginación. Simplemente tienes que cerrar tus ojos y viajar a tu lugar seguro, a tu lugar mágico. Respira profundamente y exhala. Y a medida que respiras, disfruta de tu lugar y te vas despidiendo lentamente de tu lugar. Agradécele a ese lugar. Agradécele porque te sientes más tranquila, más tranquilo, más seguro. Tú acabas de construir tu lugar seguro, tu lugar feliz. Disfruta un poco más de ese lugar. Respira profundamente. Libérate de tensiones. Te sientes feliz, te sientes seguro, te sientes segura. Disfruta un poco más de este lugar, respira profundamente. Con cada respiración te sientes más feliz, te sientes más segura. Sientes como tu cuerpo se relaja. Sientes como tu cuerpo se siente libre de tensión. Estás tranquilo, estás tranquila, estás muy cansado. Estás muy cansada, pero estás feliz de todo lo que has logrado. Disfruta, disfruta y regresa nuevamente al aquí y a la hora. Regresa nuevamente a tu cama, regresa nuevamente a tu sofá. Siente cómo se siente tu cuerpo en la cama, en el sofá. Siéntelo cómo se siente bien, siéntelo cómo se siente relajado. Respira profundamente, infla tu estómago lentamente de aire.
y exhala progresivamente. Siente cómo te sientes de feliz, siente cómo te sientes de segura, de seguro. Te sientes muy bien, te sientes libre, te sientes en paz, te sientes en tranquilidad contigo mismo, contigo mismo. Disfruta de tu cama, disfruta de tu sofá, disfruta. Siente cómo tu cuerpo se siente de bien, de tranquilo y de relajado en este lugar. Tu cuerpo está muy cansado. Tú solo quieres dormir, solo quieres descansar. Te sientes muy feliz. Disfruta cómo te sientes tu cuerpo de feliz, de tranquilo. Lo has hecho muy bien. Y estás feliz porque has construido tu lugar seguro. Estás feliz porque lo puedes visitar. Y estás feliz porque tu cuerpo está muy tranquilo, está muy relajado. Te sientes muy cansado y ahora vas a dormir. Descansa. Disfruta de cómo te sientes. Disfruta cómo te siente tu cuerpo de feliz. Cómo se siente tu cuerpo de relajado. Espero que este ejercicio te haya gustado. Por favor, dale like, comenta, compártelo. Que tengas dulces sueños y una buena semana. Saludos.